Wakinogor constituency wo Lukurok Basinami Horzak Khachuksa MDC Borong Gwnang Runiel Debbarma Kwrwi Chukya Nuknai Chuba mani Yakthagia Tokmati Masi Salbaro Phia Mai Gwnang Khachuksa MDC ni Chuba mani Salbat Koroya Amhai Khaino Mia Mande Assembly constituency amchaini Sak-Hamya kamiwo Chubai Kaimini Logino Taiwaisa Mande Adi Block amchaini Kainte Kupra kamiwo Taku Okra Olen Debbarma Agini Simino Anjulik Party Khlai Faimani Bini Sak-Hamya Khanawoi Thangu Subaikha Borong Gwnang Khachuksa MDC Runiel Debbarma Ditio 2 number Chuba mung sengtini sarik jorao taiwisa chakma kami lai hei tabu goro kainte kupra kami o omo chakma ADC village no agi Wakinagar ADC village bujungnar Wakinagar constituency tai block unke mandai RD block tai assembly unke abar simna assembly unke oro singo jorao Ancholik party khai hinai agi INPT party tongpra INPT party khai hinai Chini takuk okra pulen Debbarma bini sori chaya bini tabuk further treatment ni bagai bithi bare paisa na ni bagai sing bono hamjagai jesang mansak sing ang ni din tofe ang jesang mansak tin bono Chuba feke tai bono kok body klanga bini treatment ni bagai ADC hapang hoite bono boseng bostang salo sajjo khaile agio INPT no khai tongo ang INPT khain bara অঞ্চল secretary jakha 10 বছর মতো গাউন পরে কিছু বেকিং থাটা ओमफ्राय माने नोंनि जे Sak-Hamya माने के बुफ्रुन जिमे ngै दं आं Sak-Hamya माने kai माने 4 বছর ओंखाना आफुन चिमी याकार जाक्ति बतै Sak-Hamya नि जे आना बो Sak-Hamya kai sugar besar ongota नों डक्टर अगना नायजा नायजाखा डक्टर नायजाखा kai nangoi sunai tong ne wa sai ro ba naijaka kongman doctor na ke ni SK kai sasla tai नों जे गभर्नमेन्ट Chuba माने गभर्नमेन्ट माने जे ताबुक Sak-Hamya गभर्नमेन्ट नि कुनु Chuba दा मानखा amte role kuno maya nga tabuk je oro nona hai nuk page MDC hai Chuba kai bahai matan kan nim bakhaw amoram re an bakhaw santi nong nga tamorok kogri lang naija grade ni nin mong ani mong pulendra Debbarma para kanda gobra